是 Randy 老师。然后今天的话呢，老师一样会跟大家分享我们的这个 Part 2的 Guided Writing 第5篇 Module 5，OK？所以呢，如果前面的部分你没有看到的话，你可以看回去老师前面的这个作文的部分。OK， 今天的话呢，我们会学这个 Part 2的作文。所以呢，这个 Part 2的作文的话，一样是要写125个字到150个字 ，OK 吗？所以你先要知道它的那个规则先。然后我们来看一下今天的这个题目。Your class has been discussing water pollution. Your teacher has asked you to write an essay about the causes and effects of water pollution. OK， 所以今天你要写的这个作文啊，关系到 causes and effects。OK， 就是说它的原因还有它的后果，关系到我们的这个水源污染。OK，water pollution. So in your essay, you should write about the causes of water pollution, how water pollution affects marine life. 它如何影响到我们的这些海洋生物 ？The effects of water pollution on mankind. 这样它又怎样影响到我们的这个人类？对人类呢带来什么样的一个后果？所以看到吗？这个是我们今天写的一个主题 for 这个 Part 2的。所以首先你先要明白先，什么叫 water pollution， 然后到底它有什么原因导致，这样它怎样影响那个海里面的那些海洋生物，再来就是对人类的影响到底有什么，造成对人类的这个后果到底有什么后果呢？好不好？所以你要先明白这整个题目在讲的概念 ，OK？ 这样一样的 ，I think before you write，OK？The causes of water pollution。所以你觉得今天水源污染的原因是什么呢？相信同学们你应该都知道，对不对？如果你在听郑老师的这个 video， 你先思考一下，什么原因导致水源污染？水为什么变肮脏了呢？OK， 所以第一个，因为大家把垃圾丢进去，所以就很肮脏，对啊，所以里面充满了垃圾 ，dispose rubbish into the river。然后第二个 toxic waste，OK， 有一些人呢，把这些燃料那种废弃了的那种 toxic 啊 ，OK， 有毒的这种物品啊，丢进去这个水里面 ，OK， 因为他们不要去好好处理，因为很麻烦啊，很贵，所以就丢进水里面哦，然后是最直接的方法，但是这样就已经破坏了我们的环境 ，OK。然后来 ，How water pollution affects marine life， 这样影响那个海洋生物。很直接的，第一个你想到什么 ？Plastic bag，OK，plastic bag 一下去的话呢，会怎样？那鱼类吃到啊，或者是这些 toxic waste chemical 啊，去到海里面，它们就会中毒 poison。OK， 中到 plastic 的话呢 ，suffocated by plastic 就窒息，它们整个会困在那个 plastic bag 里面 ，after that 就没有办法继续的呼吸。明白吗 ？OK， 来，这样对人类有什么样的影响？第一个 ，OK， 我们没有干净的水可以喝，过后我们喝的水呢，多数都是怎样 ？OK， 就放漂白剂，放很多那个 chlorine， 对吗？然后，但是真正干净来讲是可能没有像以前这样了。所以，为什么现在每个人的家里都要装那个过滤器？因为这样的话就可以帮助到你的水可能过滤到比较干净，好不好 ？OK， 第二个我们吃的海鲜，鱼啊、虾啊、螃蟹啊，这些全部都可能是有毒的 ，because 他们已经在海里面吃到这些有毒的东西了，然后我们再把这个鱼吃进肚子里面，这样两个双方都中毒。好不好所以未来的海鲜呢，可能就没有这么样的新鲜了 ，OK？ 然后，所以呢，来老师教你几个 useful phrases。In this day and age, water pollution is no stranger to all of us。这个还记得吗？它对我们不再陌生。然后再来第二个 ，to put it bluntly，OK？ 坦白说 ，water pollution kills。这里的 kill 叫做杀，对不对？你明白到的意思叫杀，对吗？它这边要表达的意思叫做它会危害 ，OK？Water pollution 是很危害我们的，好不好 ？OK？ 所以这个字它有一个这样的一个用法比如说你可以讲还有什么？可能我们可以讲 air pollution kills 也是可以，明白吗 ？OK， 然后 a simple step today contributes to a huge difference tomorrow。今天你做的一小步，可以贡献给明天的一个很大的改变。OK， 然后 chemicals
are the most common type of water contaminant 污染物。They affect both surface and underground water body。它们影响呢，在这个水面上或者是我们的地底下的这个水源，因为渗透进去，懂吗？渗透进去，然后这样水源都会被污染掉。OK， 然后再来第5个。Most water sources close to city and urban center are polluted by garbage, 垃圾 garbage 叫垃圾 and dumping of chemical, legally or illegally。不管是合法的还是非法的丢垃圾，都肯定会影响到我们的水源。尤其是在城市的地方，可能没有这么多的这个地方可以丢这些垃圾啊，人们就乱丢 ，OK， 导致这些水源呢，慢慢的一直不断的在被污染，好不好？所以等一下你用到这些 useful phrase 呢，都可以把它拿来用在我们的作文里面 ，OK？ 这样我们来看一下怎样写这个作文哦 ，OK， 第一段，等一下你的分段的方式4段。OK， 我们写这个 Part 2， 我们就写4段。然后第一段写你的introduction 啊，你的开头。OK， 第2段就是 causes of water pollution。第3段 how water pollution affects marine life。第4段就是 effect 它的后果。OK 吗？可以啊。OK， 这样我们来看一下第一段。In this day and age, water pollution is worsening day by day， 一直不断的在恶化。No doubt, water is useful in various ways by both domestically and in industry。就是不管是在我们家里用的，或者是在这些工厂啊、工业上用啊，这个其实水啊都很重要。没有水啊，也很难做出那些生产的东西，对吗 ？OK， 所以水源是非常关键的。It is the second most prevalent type of environmental pollution after air pollution。好像是排在第2的 ，OK， 最多的 pollution 是什么 ？air pollution， 空气污染，就是因为现在很多车辆嘛，对不对 ？OK， 排出这些废气啊是非常多的。然后 the good question is what are the causes and effects of water pollution？ 到底它有什么原因导致呢？跟它到底有什么后果呢 ？OK， 所以这个第一段可以这样的方式来去作答，来去写。OK， 这样第2段。Water pollution possesses threat to marine life. Okay, first, water pollution can be caused by a plethora of different contaminants. Okay， 它可以就是这个水源污染啊，它可以导致我们造成很多威胁对于海洋生物，然后它也会造成非常多的这个很多不同的这些污染物啊。肯定的，水里面有很多污染物。如果你丢垃圾啊，什么东西都丢进去啊，肯定很肮脏。Okay, it is mostly caused by humans' irresponsible, unconscientious acts such as dumping of toxic waste and disposal of rubbish into the water. OK， 所以就是人类很不负责任的行为，把垃圾全部丢进水里面。OK，worse still。Numerous factories discharge toxic chemical compound into the river irresponsibly. 还是有一些人呢，这样把这些肮脏的东西全部丢进去水里面，然后很不负责任的。When these detrimental, harmful chemicals are being introduced into lakes, river and sea, these toxic waste poison animals and plants. 看到吗？这些有毒的东西呢，它会直接毒害到这些动物啊、植物啊，在水里面的全部都会中毒 ，OK 所以会导致他们 food poisoning 啊，然后他们就死了咯，因为这些 plastic 啊、这些 chemical 是很毒的，明白吗 ？OK， 所以这段我们在讲的是 causes， 好不好 ？OK， 这样给你一个功课哦，第3段这个你可以自己写，就是它怎样子影响到这个 marine life，OK， 你可以自己尝试写一写。好吗 ？OK， 再来下一个，最后一段 ，Every cause has an effect， 每一个原因都会有一个后果。OK，this widespread problem of water pollution is jeopardizing， 它正在危害着 our health， 我们的健康 ，depleting marine life， 就是 depleting 要减少，这些 marine life 一直不断的在减少。means less safe seafood，OK， 我们的这个那个叫海鲜啊，就会越来越不安全。Thus, consuming contaminated seafood can also lead to illnesses，
In addition, polluted water means disruption in water supply to household, making it difficult for people to access clean water for drinking, cooking, washing, and bathing. 所以呢，第一个对人类的影响呢，叫做它会危害我们的健康，因为我们喝的水有问题嘛，对不对？第二个那个seafood 有问题有毒，这样我们吃进去呢，也会导致我们中病。OK， 然后水源不干净，喝下去也是一个问题，明白吗？这个就是对人类的一个后果，对人类的一个影响，好吗 ？OK， 这样可以哦。这个作文你可以把它学起来。OK， 这样 spelling corner。OK， 第一个你可以学会的字叫 possesses threat， 造成这个威胁。然后第二个 contaminated， 同义词叫 polluted， 污染。OK， 第三个 detrimental harmful 危害，所以你可以把这些 spelling 的字写下来，然后呢，你就可以把它记录在一本簿子里面，然后得空的话都可以拿出来看。只要把这些生字呢学好，都有把它记得，其实呢，这些生字都会慢慢的记在你的脑海当中。过后写作文的时候，你就会有这些生字可以拿来用了。好吗？再来第四个 obliterate of， 很多。第五个 irresponsible unconscientious act， 很不负责任的行为 ，act 或者是 action 都 OK 的，好不好？所以老师每一次呢有给你们这个 spelling corner， 可以的话你一定要把它学起来。OK， 这样子你的生字库就会越来越多。OK， 这样越来越多呢，在写作文呢，你就不用担心你不懂那个英文字是什么。OK， 可以吗？所以这个 spelling 可以在家里给自己去spelling， 然后给自己再复习多一次。OK， 所以如果今天你觉得老师的影片有帮到你的话，你可以like 一下，然后呢，记得也可以分享给你的朋友。OK， 好，这样今天老师的分享就到这边，我们下次见。OK， 拜拜。